सबको माफ करते हुए, सबसे माफी मांगते हुए उठ जाओ, ठीक है। যেকোনো borok o mangpli tabuk nungmani pore mokol mukti yore uitong malia belanya babuk ngi thangbakia Harish Rana ni antim bidani mangpli tabuk social media o viral ungjak Harish Rana no bahake gathang tongsaja bini nukhungni borok kha khamui bokha thwijagui antim bidai rwkha bono sabko maaf करते हुए और सबसे माफी मांगते हुए आप चली जाओ हुनৈ bini nukhungni borok rok o mangpili tabuk social media belanya viral ungjaktai angba tobe pekenongni bagui o viral video ni mangpili video ni screen o noro viral mangpili ni video ni screen o nugui makhana Harish Rana no bo kaisa beto kalaijak tai bini bokhorok mihimui khoroksa bono a antim bidani shobdo sawi khonarwmani norok saide mano uchung o Harish Rana sabo tamni bagui jide ji gathang tongsajak no bini nukhungni borok rok bono mute haike antim bidai rwna nangkha norok saide mano uchung hadike saimana hangkai nok nang sai khonarwna monti kisa kok norok no haitongtui ani channel o paisa saimangka tabukni sai 13 bochor swkang 2013 bisio Harish Rao jefuru rungsrung tongo afuru bo kaisa 4 tala manjila ni klai phaimani pore bini bokhorogo belanyo dukhumaka hanui amo bai Harish Rana bo kuma o thangma hai yakmaya paralysis tai kokmaya ongoi thangka amo bai buma bufasong bono belanya hamrwnani bagui chaithokha rangri tui haike kosogri rwkha jaga jomi nok huk joto phalui bono sak hamrwna bagui doctor narikha amsu kolongma somoi romoi bono doctor naribo bini sago kunu phano sudar ba hammani nukjamung nukjakliya amo bai buma buhachong kuto thangui kaisa arji khaike je Harish Rana no ishamrituy rwnani bagui puilao Delhi High Court o thangui o arji rima jagao Delhi High Court o arji no kharis khai rwkha ulo buma bufasong Supreme Court o thangui arji rikhe je Harish Rana no ishamrituy rwnani bagui tai Supreme Court bono kaisa oitihasik puila fesla kaisa khaike je Harish Rana no ishamrituy rwnani bagui jepro o mangpili social media o ba koktoma social media o kasai phaio video jeheno viral thanga je Bharatni itihas o kebono Supreme Court ishamrituy ni permission rwkha hnui saimamani mote Supreme Court puilao Harish Rana ni medical report rok naimani pore buini sago tai kunu sudar wngya hinui saimamani pore bono a ishamrituy ni permission rwkha hinui tab koktoma rogo kasai phaio hwngakai o mangpili kasai phaimani bole belanyo kha khamani klaio khoroksa buma bufani bagui buma bufa chong tamasi khaye tong bongni busa butunya kaham korok torna bagui কিন্তু wansogui naila mute hai o bagon buma bufa chong je gathang tongsasak borok bini bwsani bagui ishamrituy ni arji se ma khlaisiu hingkai o mangpili jefuru kasai phaio social media o borok muktui klaiwi tongoi malia tai belanyo khabo khamani kalaikhe o mangpili hingkai nora Harish Rao ni kahani khane bahai ma tongjaka video no jodi chajakhai like subscribe share khadi bodi hai tebo kotal video rok manani bagui।